silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Umeernermi minutsit 20 kingulliit aallartissallugit UB-68 Uummannaminngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq maanna piareerput. Nateq allarterneqaqqaalaarallassoorooq arlaatigut kuseriartoqarsimammat. Suu taama sukataarfiutigisumik unammisoqartillugu tamakku sissueqqissaagassaapput. Quaanneq ulorianartumik pisoqarfioriataarsinnaammat. Tassuuku unammisuusut allannguerujussualersaanngillat mumereernermi arsarnerminni. Takussavarput kisianni taamatut inissisimaannartoqassappat, allatut iliuuseqartoqartariaqalissappat, suut sakkuiniarneqarsinnaajumaarnersut. Unammineq aatsaat aallaqqaataaniit aallartinneqarpoq. Emma Elehauge. Dommeri sunnerniarsarilaaraluarpaa. Aamma unammineq suli ammavoq. Suu. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Taanna qularutissaanngitsumik frisparkiuvoq. Ajaana Klemannip kingusinaarfigigamiuk. Taamaasilluni unioqqutitsineq siulleq sekundit 21 ingerlareeginnartut pivoq. Karoline Malakiassenip toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Målmandip akorluanngippagu utersaartoq aamma ilaasa isertitseriarnerani kinguneqarsinnaavoq. UB-68 arsamik ingerlatsivoq. Timersortarfik nipaangaarami. Finalimut pinngitsooratigut utaqqipput qanorluunniit. Poorskimi nipaarsaarfik naluara aallartereersimanersoq. Tassa arsamik tigummisoq tikinneqartillugu tunisassanngujaarsinnaasumik pisoqartannginnera taanna arsamik annaasaqarnermik kinguneqallattaavoq B-67-ermiuni. UB-68-ip aamma taamatut tunisassaarutitsisaqattaarnini maannamut iluatsitseqattaarpaa. Kaassap oqarneratut uuma unamminerup qanoq naammassiumaarnissaa eqqarsaatigalugu UB-68 arsartoqarpoq misilittagaqarluartunik. Tamanna unamminerup naammassiartorneranut peqqutaaleriataarsinnaavoq. Kisiannili aamma B-67-ermiut ukua ajorsartereerneqarsinnaanatik. Minutsit ataaseq sekundillu 30 ingerlareerput, UB-68 målimik ataatsimik siuaqqagami nukinngutissaqanngikkallarpoq. Tassa Ilulissat Timersortarfia kiassuataarpoq. Emma Elehauge arsaq isertissinnaassanerpaa. Ajaana Kleemann. Ala. Karla Jakobsen. Assorsuaq. Assiilluaqattaarpoq unammersuarnerit aallartimmatali. UB-68-ip tuiatigut pattalaartariaqarpaa. Ilumut, suu. UB-68-iunngikkaluaraniluunniimmi aamma. Kisermaatsinneq. Inissisimalluarnermigut periarfissinngitsoorpaa. Nuannaajallannarpoq aamma Kaassap eqqaatsiagaa inuusuttut siuariartornerat aamma maluginiarneqartoq. U18-it sapaatip akunnera kingulleq Nuummi pissartanngorniunneranni arsartut pikkorissut arlallit aamma malugineqarsimapput. Lykke Eldevi anigallarpoq, singernini tigummillugu takanna anniarpoq, takussavarput unamminerup sinnera peqataaqqissinnaajumaanersoq. Tassa paarlatsissamaatitit ikittuinnaammata tassuuna B-67 ernumanartumik inissisimavoq. Suu. Aamma immikkoortumini siullermi Lykke annerpasereerami. Taamaattumik aamma arsarneranut sunniuteqarpoq, ilaatigut Lykke arsartariaaseqarpoq. Trippileriataarujorsinnaasarluni aamma ilaatigut B-67-imut iluaqutaariasaarsinnaasumik. Inummi ataatsimik qaangiiguni taamaasilluni aamma amerlanerussuseqarluni saassussisinnaaneq Lykkep. Isertitseriarsinnaavoq Christina V. Lange. Au. Au, takanna nassumigut annerpoq Nadia Lundblad. Aajuna arsamut siulliuniuttoqarnerani arriilisinnera takusinnaavarput, aajuna nassumikkut imminnut aporamik, kisianni takanna paarlatsikkumalersaarpasinngilaq aajuna. Annernarpasikkaluaqaaq kisianni inuttaa isersimaannarpoq. Tassa arsaannerup saniatigut nukkassartarfimmi naggussat nukiisa nukittorsartuarnerat qanoq pingaaruteqartigisoq pisuunik taamaattuni takuneqakkajuttarpoq. Emma Elhauge. UB-68. B-67-ip muminnissaq sioqqullugu kukkussutigisaa UB-68-ip kukkussutigingajavippa. Suu. Arsaq ulorianartumik piiaanngikkaanni taama pisoqarsinnaavoq. Minutsit sisamassaat maannakkut ingerlavoq. Arnarissap tusiannera soorluuna malunnarseqqiallassimasoq. Ole Saavannit UB-68 arsamik aallarussissaaq. Arnarissaq Møller, Karoline Malakiassen. Minutsit sisamat ingerlareerput mumereernermi. Sinaaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsivoq. Hanne Mathiassen arsamik ingerlatsiniartoq. Ajaana Klemannimit akornuserneqarpoq. Ilua Lykke Eldevi iseqqinnissaminut piariinngujoornersoq. Tassa B-67 siuaqqasimasinnaagaluarpoq, periarfissarujorujussuit marluk aamma annertorujoqqasippoq immaqa. Arsap siulliuniuffiginera tamarmik arsaq eqqorpaat aajuna, seeqquni annersinnguatsiarpaa. Arsap siulliuniuffiginerani tamarmik sakkortuumik arsaq eqqoramikku. Naluara seeqqumiit tamanna nikittuugallassutigineraa. Aamma una anneraluarluni. Unammersuarnerit aallarterisimareerneranili anneraluariarluni. makeqqissinnaasut ilagisaraat. Aap. Dommeri naggataamik siggeraarpat aatsaat annernarniaruni annernarumaarpoq. Tassa B-67-ip uani immaqa misilittaakinneranut peqqutaaqataalaarpoq. Måli marluk isertissimasinnaasarivaat, straffi ataaseq taavalu målmandi kisermaallugu ataasiarmi isertitsinngitsoq. Kisianni suli periarfissaqarput unamminermik naligiilersinnaallutik. Piareersimaqqissaaginnaavittariaqarpoq tamarmik. Ajaana Kleemann sianiit misiliigaluarpoq. Aamma tunisassaaleqigami Karoline Malakiassen maannakkut periarfissarsiorpoq. Arnaisoq Møller. Christina V. Lange. Emma Elhauge qanormita tassanngaanniit misilissinnaavaa. Karla Jakobsenili piareersimalluaqaluni uani unamminermi peqataavoq. Teqeqquaniit Ajaana Kleemann arsamik aallarussissalluni, aallartitsissalluni piareerpoq. Minutsit arfinilingajaat ingerlareerput. Arnaisoq Møller, Ivana Lund Mølgaard maannakkut isersimaqqilerpoq. Tassa Bent Petersenip una tamakkerlugu sungiusaasuusup oqaatigivaa toqqarallakkat 20-nikuugaluartut amerliallaqqinneqarnissaat ilimagineqarsinnaalluartoq. Maajimi arnat nunanut allanut unammisartut toqqarallakkat sungiusaqatigiissapput. Tamanna suli ulluleqqissaarneqanngikkaluartoq. Ilimagineqarsinnaalluarmat Inger Thomassen toqqarallakkat akornanniilissasoq. Takujumaarparput qalerallit futsaliusorlu pingaarnerussanersoq. Aalisarnermik inuussutissarsiuteqarami. Timersortartorpassuit tamanna toqqaasariaqalernerani kinguneqartarpoq. Ukiup sinneranut pingaarutilimmik isertitatigut pissarsiffissaq, pissarsiorluarfik ingerlatillugu ilaatigut timersortartut timersuutinik allanik toqqakkat. Aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqartut ukiup ilaa aningaasarsiornikkut inissisimalluarnerpaaffiusartoq taanna. Nalleraangat ilaatigut iligiinni immaqa pingaaruteqarsinnaagaluarlutik inuussutissarsiumminni tassunga ukiup sinneranut isertitanik pingaaruteqartumik pissarsiorsinnaaneq taanna toqqarneqartarami. Takanna Ivana Lund Mølgaard assip uuma isigisatta ungataani nalavoq. Paarlatsissamaatit akornanni, UB-68 paarlatsissamaataasa akornanni, siorna pissartanngorniunnerit ajaappiarluni naammassinikuuai unammersuarnerit ingerlanneqarneranni seeqqumigut annerami. Aakanna naluara nukkilisimanersoq kisianni imaasiallaannaq nikuissinnaarpasinngikkallarpoq. Suu, ajoraluartumik. Aakan immaqa unamminermi anniarpasi-, taama anniarpasitsigisoq ilimananngilaq. Suu, ilimananngilaq. Unamminerup taama tamaviaarnartortaqartigisup ingerlanerani isersimaqqissinnaanissaq soorlu ilimanarpallaanngitsoq. Neriunniarta imatut sivisunerusumik uninngassutaasariaqartumik ajoqusersimassanngitsoq. Team timeout. Marco Leibartip dommerip nakkutilliisunut tunniuppaa arsaq anippat UB-68 aallartissanngortillugu. Taava team timeout piumaarpoq. Uani B-67 arsamik aallartitsisuussaaq. Teqeqquaniit. Maannakkut aallartitsissapput Aviana Bjerregaard, nummer 7 kiatilik. B-67 maannamut isertitsisoq tatuaavoq. Eqqorluariaraangamiuk aamma arsaq aallartillualaavissortaramiuk. Aamma Teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Ungassissusereeqqusaasoq atorneqartussaammat. Ungasinnaalaarpa. Tassalu team timeout maannakkut naammassineqarsinnaalerpoq. UB-68 sinnerlugu Marco Leibert qanormita oqaaseqarpa? Hej. Anersaartulaartoq. Unikaallaqqikkatta suli. Qasukkarnat. Hej. Suli. Tunioraateqqissuunga en to, en to. Ila. Tikeriilaarlunga akeqqaru. Aporiilaarlunga. Oqaluuk aamma bænkimi ila. Arsartippallaalaatit tikereerlugit. Tikereerlugit. Qassilaarlugit. Qassi, ila. Ila. Rolig, ila. Sukkatsiinnarlugu. Malinnaalinngujoorpugut ila. Hej. Måleriassaaq. Måleriassaaq. Sukkulaam imaattarpara. Naammagilernagu massakkut arsarneq naammagilernagu, naammagilernagu. Hej. Taanna arsaarsiniaaneq sakkukilliallaqqasutut immat UB-68 iluarseriassallugu team timeouternermini annermik oqaluuserivaa. Imatut arsarneq tunioraannerup allallu allanngortinnissaannik annerusumik eqqartuinngikkaluarlutik taamaattoq arsaarsiniaanissartik taanna eqqartornerugaat. Una unammineq sivitsorneqaraanni naammassisimassappat nalunaaqutaq tallimanut finale aallartissaaq. I-69 Ilulissat aamma Timersoqatigiiffik Nuuk finalemi pissanganarsinnaalluartumi unammissapput. Aamma una unammineq bronzennanniunneq qanorluunniit pisoqarfiusinnaavoq. Ivana Lund Mølgaard takanna isersimaqqilereerpoq, naluara suna ippigilaarlugu anigallartariaqarsimanersoq, kisianni iserami ippigisaqarpasinngivippoq. Aali Platou kingumut, Emil Haugimut. Tassa immaqataa najungasuminik ippigisaqarmat anføreriat Emma Hansen. Uani unamminermi suli isertinneqanngilaq. Aap. Arsarnerup iluani aamma sunniuteqaqataalaartorujussuusaraluarpoq. Tunioraannermut sukkasuumik ingerlatsigaangami. Taanna anføreriusoq. Karla Jacobsen, UB-68-ip målip saavaninngaanniit aallartitsivoq. Karoline Malakiassenimut tunniuteriaraa iluatsinngimmat B-67 arsamik aallartitsissaaq. Maanna mumereernermi arsarneranni imatut aqutsinerusutut inissisimasoqavinngilaq UB-68-ip aamma B-67-ip unammineranni. Aamma frisparkit eqqarsaatigalugit, UB-68 immaqa eqqartulaarsimavaa. Karoline Malakiassen taamatut periarfissarsigaangami atortuaasarpoq. Isertitsivoq. Taamaasilluni UB-68 Pingasoraarpoq. B-67 maannamut ataaseraartoq. Tassa isiginnaartut unammiffimmut qaninnerpaat, unammiffiup sinaa qanittuararsuummassuk, taamaattumik isikkat qaqinneqarnissaat piumasarineqartarpoq. Karoline Malakiassen. Tassalumi aallartikkaangami imaasiallaannaq unititassaajunnartarluni. Ukiup ilingivini toqqarneqarnissamut piukkunnaatillit ilagilluinnarpaat. Aamma isertitseqqippoq. UB-68, Arnarissaq Møller isertitsisoralugu. Arnarissap uani unamminermi isertitaasa aappaat. Team timeout. B-67-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Målmand ulluni siuliini arsarluaqattaaqisoq. Uani piareersimanngitsuulaarpoq. Lyt efter. Når vi har indspark på vores egen bane, vi kan ikke stille os sådan her, så bliver vi presset. Så vi er nødt til at sige, så vi kan ikke spille den dernede. Så må vi spille den fremad, eller vi må have spilleren herover og spille den fremad og få gang i spillet på den måde. Det er, når de presser os. Det vi gør nu, det er, at vi går op i rød. Lige så snart vi erobrer bolden, kører på målet eller afleverer den tilbage til en fri mand, og så kører vi kontra på dem på den måde. Okay? De forreste, når jeg skal blive fri, lav et V-cut, kom op her, og så kom ned og få den. Ja, der. Vi starter sådan her. Gør nu jer selv den tjeneste, og brug de små ting. Det er det, der gør forskellen. Lav V-cuttet, kom ind i banen, kom ud og bliv fri. Så får vi tid og plads. Gør det nu. Gør det nu. Okay? Der er masser af tid, der er masser af tid. Masser af tid. Lad os lige tage det hurtigt. En, to, tre. Iliuuseqartariaqaleramik tunioraanneq ingerlalluarnerusariaqartoq. Carsten Helle Haugep arsartuminut piumasarivaa. Kisianni UB-68 massakkut arsarnerminik allannguinissamik pissutissaqanngilaq. Suu. B-67 eqqissilluni tunioraannissaanut periarfissarsitinnaveersaarluartorujussuuaa, soorlu uani qaangertinnerat eqqaassanngikkaanni aamma isertitsingajannermik kinguneqartoq. Suu. Ane Lund Mølgaard. Eqqissillutik arsarsinnaaqquttoorput tunua tungaani immaqa una siuaqqaneq. Aamma uku UB, B-67-ikkut taamatut målinik marlunnik pingasunik kinguaraangamik, malunnartumik nikalluallaatiginngaatsiartaramikku unammisaqattaarneri aallartimmatali. Suu, inuusuttuaraangamik suu. Eqqarsartaatsikkut suli nakkajalaarsinnaallutik. Suu. Soorlu aatsaaginnaq muminneranni Kaassannguaq Zeeb oqaloqatigiinnerani Kaassannguup eqqaagaluarpaa futsalimi målit arlallit allanngortilertorneqarsinnaasartut, tassa misilittagartuunik tamanna taamatut atuuttutut oqaatigisariaqarpoq. Suu. Aamma angutit sapaatip akunnera tulleq pingasunngornermiit Paamiuni futsalimi pissartanngorniutilerpata ilimagereersinnaavarput. Taamatut målitigut inissisimagaluarneq piffissap sivikitsup iluannaani allanngorteriasaarneqartarsinnaajumaartoq. Aviana Bjerregaardip arsaq unitseriakkani iluatsinngimmagu. Maannakkut UB-68 arsamik aallarussuvoq. Karoline Malakiassen tunorlinngorlugu aamma UB-68 inisseqqissinnaalluaraluarpoq. Suu. Taamaalilluni 4-1-imik siuaqqanini illersorluaannarlugu. Kisianni aamma isertitserusuttakkaangami taanna inuk imaasiallaannaq kinguartitassaaneq ajorunarami. Aamma immaqa tupinnanngitsumik aamma uani unammersuarnermi isertitaqarnerpaajuvoq. Angujuminaappasippoq aamma topscorelistimi 14-ineqaqannguatsiarami una isertitsinerpaap tullia qulaaluaraartoq. Timi atorlugu arsamik illersuinerinnaagaluarpoq atsaaginnaq pisoq taamaattoq frisparkiusussanngortinneqarluni. Ajaana Klemannip sakkortuumik iserteriarsinnaavaa. Suu. Aamma Aviana Bjerregaard isimmitsillaqqissoq nalunngilarput. Aamma måli toraarluaraluarpai. Tassa B-67 angummanniassaguni aamma immaqa målimiittoq arsartumik taarsilaariarlugu tallimanngorluni saassussisinnaaneq periarfissatut aamma atorsinnaalluaraluarpaa. Kisianni kiinaasigut B-67 parsartui aamma paarlatsissamaataat qiviaraanni soorluuna upperineerukkiartortoq uunga. Suu. Unamminermut ilannguteqqissinnaanissaq. Aarimmi Karoline Malakiassen akanna tunerlerpaanngortinneqarpoq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaaginnarlugit amigaataagami unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut taanna siuaqqanertik taamaalillugit illersorsinnaavaat. B-67 annertuumik allanngortitsinngikkunik uani unamminermi isertitseqqinnissaminut periarfissarsiniarnermini ajornakusoortitsisussaavoq. Ivana Lund Mølgaard. Karoline Malakiassenimut. Frispark. Kingusinaarfigigamiuk. Ilona Jensen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aatsaaginnaq aamma B-67 parsartui paatsooqatigiingajapput, tassa pingaaruteqartarami arsap måli saannguaniitillugu målmandip tigusinnaaguniuk qajannaatsumik imaluunniit isumannaatsumik ersarissumik saaminiittumut ilisimatitsisarnissaa. Sinaaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Arsarneq sukkarujussuanngilaq, marlunngornermiit sapaatip ilanngullugu ullut tamakkiallugit unammineq timimikkut malugeqqannguatsiarpaa tamarmik. Taamaasillunilu unamminerup taama inissisimanera ingerlaannaq allanngorallartussaagunarani. Emil Hauge. Qissarnerup kisianni taannartaa paasiuminaalaarpoq. Arnarissaq Mølleri aatsaannguaq nikorfaffimminiit allaanerusumik ilioriarnissamik periarfissaqannginnami siumut ingerlaniarnerata kinguneranik taama inissittoqarami. Suu. Unikkaluarpoq. Suu. Imatut sakkortuuliarniarsarinerunngilaq. Suu. Allatut ilioriarsinnaanani tassani nikorfavoq. Aportiinnarami ila. Suu. Karoline Malakiussen suli isertitseqqissanerluni. Sinaaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq, målit iluarsillualaarlugit nikiallalaarsimagamik. Hanne Mathiassen, Karoline Malakiassenimut, aamma sinaaneeqqissavaat. Evita Grønvold periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 30 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taamaasilluni siorna ujaminnanngitsoorlutik UB-68-ermiut ukioq manna avannamukaassisussanngorput. Allanngortoqarnissaa ilimanaatarummat. Suu. Tassa. B-67-iminngaanneersup kingulliulluni arsaq attormagu. UB-68 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Karoline Malakiassen ajunngivissuminngaasiit isertitseriaraluarpoq. Evita Grønvold. Målilli uniorlugit. Karoline Malakiasseniuna nalammersulaarmat dommerip Jens Peter Olsenip unikkallalaarnissaq eqqaassutigigaa, kisianni ajorani nikueqqereernikuuvoq. Minutsit sisamat sekundillu 20 atorlugit allanngortoqarpallaarsinnaajunnaarpasimmat UB-68-ip arsartui assammikkut imminnut pattalaallattaalereerput taaka. Arnarissaq Møller. Panu P. Grønvoldimut. Panu iluatsinngitsuulaarpaa. Aamma tunniuteriarnera ungasinaalaarpasilaaramiuk isertitseriarsinnaanerani. Emma Ella Hauge periarfissarujussuarnik pissarsillattaagaluarpoq uani unamminermi. Unamminerup naligiiffiuneruneranik kinguneqarsimasinnaagaluartunik. Tigummisaasoqarsimasoq. Dommeri naliliivoq. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut sekundillu 46 amigaataapput. Bronzennanniunnerup naammassinissaanut. Unammineq ingerlaqqippoq. Andreas Møller. Tassani Viilaangimut. Ajaana Kleemann aasiit imminut pilliutigaluni assiivoq. Minutsit pingasut sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput. Arsaq tallimik attorneqarsimasoq dommeri ussersorpoq. Taamaassimagunarpoq naammagittaalliortoqanngimmat. Immaqa Ivana Lund Mølgaardip panumut tunniutinnginnerani arsaq talliminik attoqallassimasinnaavaa. Andreas Møller. Ilisarnaatinik atullatsialaalaraluarpaa. Suu, qanorlu tamakkersorsinnaagaluaruni. Suu. Taamaakkaluartoq. Målit marluk Andreas Møllerip isertippai. UB-68-ip ullumikkut angusaanut pingaarutilerujussuit. Suu. Tassa futsalimi arsaq alut atorlugit unitseriarneqakkajuttarmat ilaatigut naatsorsuinerliuallalaarnikkut taamatut pisoqarsinnaasarpoq arsaq ajornanngippasittumik ingerlagaluartoq. Aviana Bjerregaard periarfissarsilluaraluarpoq aamma soorluuna isersinnaanissaa inuttaatut upperivallaarnagu isimmikkaa. Takanna Karoline Malakiassen aangalivoq. Apungaata angajorsorniannguatsiarpaa. Iliatagooq. Aviana Bjerregaard arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Minutsit marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Immaqa isiginnaartut nipitik unamminermi tullermi sipaaraat. Suu. Aviana Bjerregaard isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Finalemi nalunaaqutaq tallimanut aallartittussami unammissapput. I-69 Ilulissat aamma timersoqatigiiffik Nuuk. Taava tassa aaqqissuisuujumallutik qinnuteqartut najoqqutaralugit ukiumi unammersuarfiusussami sumi pissartanngorniuttoqarsanersoq. Aalajangiiffigineqartarpoq taamaattumik aatsaat ukiaru imaluunniit ukiortaareerpat immaqa aatsaat paasinarsiumaarpoq. Futsalimi arnat inersimasut pissartanngorniunnerat illoqarfimmi sumi piumaarnersoq. Ukiuni makkunani Ilulissat aamma Nuuk arnat isikkamik arsaattarneranni aallussiffiusorujussuupput. Taamaattumillu illoqarfiit taakku akornanni pissartanngorniuttarneq utikaajarusaarpoq. Arnanut inersimasunut pulaneq B-67 misigaa, ukua inuusupput aamma pinngitsuunngivillutik misilittakkatigut katersiffigivaat ukiunut tulliuttunut taakkuullutik iligiinnassagunik immaqalu aamma allanik ilalaarlutik taakkuinnaanngiunnaarlutik ikilaaramik holdinut allanut sanilliullutik B-67-ikkut arsartui ikinnerugamik immaqa ilaqqillutik sungiusaqatigiinnernik ingerlatseqqittalerunik angusarisartakkatigut qummut ingerlasinnaanerat periarfissarujunngorsinnaavoq. Suli ukiut arlallit taakkuullutik iligiissinnaarpasipput, ilai ilinniarnertuunngorniarfimmi GUX-imi ilinniartuupput. Allaat suli meeqqat atuarfianniittortaqarlutik. Aap. Tassa illoqarfiit ilinniartoqarfiunngitsut misigisaramikku inuusuttut piukkunnarsileruttortut annaagallartarlugit Nuup ilinniartoqarfiunut nini iluaqutigalugu timersoqatigiiffiit tassani arsartui inuusuttuaraanerminniit ukiut arlalerujussuit arsartooqatigiissinnaasarput. Suu, aamma Nuummiippoq ilinniarnertuunngorniarfik timersorneq ilaatillugu atorneqarsinnaasoq nunatsinni kisimiittoq taanna. Unammineq naammassilluinnalerpoq. UB-68 Uummannaminngaanneersoq bronzennappoq. Siorna angusarisartik pitsanngoriartippaat sisamariarlutik. B-67 Nuumminngaanneersoq ataaseraartoq. Nuuk U18-inik taaguuteqarlutik ukua B-67 arsartui amerlanerit siorna pissartanngorniuteqataapput, tassani killiffimminninngaanniit pitsanngoriartitsinerat sungiusaasup naammagisimaarpaa, naak immaqa bronze soorunami perusunnerugaluarlugu. Taamaattoq timersoqatigiiffik alla sinnerlugu unammigaluarlugu, taamaattoq ukua arsartut arlallit siorna angusaminnik pitsanngoriartitsipput. Taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq kinaanersoq tusaqqaalaariarlugu. Karoline Malakiassen sisamassaa unammersuarnerat ingerlanerani uani sapaatip akunnerani ingerlasumi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tassani pilluaqquarput aamma UB-68 Uummannarmiullumi bronzennattoornissinni. Pilluaritsi finaali aallartilerpat tallimanut tanneq qulinut Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallarteqqissaarput napangiarlulaariarluta. Tilarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.